Oh yo auditeur intrépide, laissez-moi vous conter l'épopée singulière du capitaine Silas Drake et de son équipage maudit. En quête des légendaires larmes de l'océan, écoutez le craquement du bois, ressentez la morsure du sel et frémissez devant la puissance des abysses. Hissez haut la grande voile, notre odyssée commence. Né sur une île oubliée des cartes, Silas Drake grandit bercé par un chant que nul autre n'entendait. Celui de sa mère sirène, disparue le jour même de sa naissance. À chaque pleine lune, les vagues murmuraient des secrets antiques, un pacte scellé entre son sang et les profondeurs. Dès son enfance, on chuchota qu'il portait le fardeau d'une malédiction. Quiconque suivrait son sillage serait à la merci de la mer. Pourtant, l'appel de l'aventure brûlait dans ses veines, le désir de prouver qu'il serait le maître de son destin et non victime d'un vieux sortilège. En 1717, dans une taverne crasseuse de Port-Royal, Silas dénicha un vieux parchemin. À l'encre phosphorescente, la carte indiquait l'emplacement d'une île perdue, l'île du destin, où reposaient les larmes de l'océan. Ce trésor, selon la légende, ne contenait ni or ni rubis, mais une musique si pure qu'elle libérait quiconque de la malédiction des flots. Quand Silas déroula le parchemin, ses yeux s'illuminèrent. Il savait que son chemin serait semé de dangers, et qu'il l'emprunterait coûte que coûte. Silas quitta immédiatement Port-Royal et recruta ses compagnons. Molly la borgne, cuisinière intrépide qui voyait plus clair que l'on imagine, et versait du poivre dans la soupe et sur les ennemis. Thomas le superstitieux, timonier au talisman en os de poulpe, convaincu que chaque tempête trahissait un message des dieux marins. Helena, la lieutenant taciturne, dont le regard perçant dissimulait un passé de noble déchu. Lucas, un jeune mousse, plus courageux que prudent, qui cherchait à prouver sa valeur à ses aînés. Tous embarquèrent à bord du vent sombre, un brick, noirci par mille batailles, prêt à défiler l'horizon. À peine le cap franchi, l'océan se déchaîna. Une tempête d'argent, aux vagues hautes comme des falaises, engloutit le pont. Les mâts ployaient sous la fureur du ciel, et les cris de l'équipage se mêlaient au fracas des cordages rompus. Thomas, collé à la roue, psalmodiait des incarnations anciennes, tandis que Molly barricadait la cabine de navigation. Helena, imperturbable, ordonnait aux matelots de hisser les voiles d'urgence. Et Lucas, étourdi, tenait la balustrade en priant la mer de laisser passer le vent sombre. Après ce qui parut une éternité, les eaux abaissèrent leur rage. Un silence de plomb pesa, puis le soleil perça enfin les nuages. L'équipage, tremblant mais entier, comprit que leur destin ne serait plus jamais le même. 3 jours plus tard, le calme trompeur des flots se rompit par un craquement sous-marin. Des tentacules immenses jaillirent, enserrant la coque. Le kraken, monstre des abysses, avait senti la magie de la carte. Silas, brandissant son sabre orné de coquillages, se tint prêt. Molly lança des barils de poudre, provoquant des explosions aveuglantes. Thomas tira un harpon béni, tandis qu'Helena perfidement coupait les tentacules au ras du pont. Lucas, tremblant, courut pour secourir un camarade écrasé sous le monstre. Au prix d'un ultime sacrifice, le mât d'Artimon, l'équipage libéra le navire. Le kraken disparut dans un plongeon furieux, laissant derrière lui un sillage de bulles. Les flibustiers, haletant, avaient prouvé qu'ils pouvaient défier la légende. À l'aube du 5e jour, une brume pâle se leva. L'île du destin apparut. Silhouette sombre dressée, comme un doigt d'avertissement. Sur la plage, des pierres dressées formaient un cercle millénaire. L'équipage débarqua, émerveillé et prudent. Les palmiers géants vibraient d'un chant inaudible, et le sol semblait pulser. Helena fut la première à poser le pied dans le cercle. Aussitôt, un frisson parcourt l'équipage, comme si la terre elle-même respirait. Ils savaient alors que le trésor n'était pas sous leurs pieds, mais au cœur de la pierre et de leur foi. Au centre du cercle, un orifice vertigineux s'enfonçait sous l'eau, enfilant torches et masques improvisés. Ils pénétrèrent dans une crypte inondée. Leurs pas résonnaient sur des dalles recouvertes de glyphes. Au bout d'un couloir, un coquillage géant reposait sur un autel de corail. Des murs de pierre vibraient d'un murmure, le chant de l'océan. Silas s'avança, tendit la main, et sentit la musique l'envahir, comme un courant puissant. La malédiction, détrempée par cette harmonie, commença à se dissiper. Silas souffla doucement dans le coquillage. Un dernier chant, pur et déchirant, s'éleva. Le casque de Thomas vibra, Molly la borgne ferma les yeux, et Lucas sentit ses craintes fondre. Helena posa la main sur son épaule, en reconnaissance de leur fraternité. Quand le chant s'éteignit, l'eau redevint limpide. La crypte s'écroula doucement, comme libérée d'un mauvais rêve. À la surface, le vent sombre attendait, silhouette fidèle sous le soleil levant. L'équipage, délivré de sa malédiction, savait que sa légende venait de naître.
Ainsi s'achèvent les larmes de l'océan, le dernier chant du capitaine Silas. Merci d'avoir partagé ce voyage en haute mer. Si vous avez aimé cette aventure, abonnez-vous et laissez un commentaire pour soutenir notre équipage. D'ici là, que la mer vous soit toujours clémente et que vos propres légendes prennent vie. A bientôt Moussaillon. Yo ho! Derrière chaque nuage se cache un soleil.